gentlemen, I love women a lot. Na woman born me. Abeg, every woman wey dey, una clap for them, abeg. Una clap for woman wey dey. If na woman born you too, una clap for them. Fine women don put me for trouble well well because say they too fine. Okay, for example, I was coming from Ibadan one day. I enter bus from Ibadan. Now, you know say if you wan sit down for front, one lady, fine, beautiful lady, don already sit down for front. So I say make I join am. Now the lady tell me say no. Say I no go fit join am. Say na one fine girl, one fine guy. Say na him go join am. I say, but I fine too. Last last, the lady agree make I sit down with her for front. Two of us sit down inside Ibadan bus. We dey come from Ibadan to Lagos. This bus never move. This lady don order everything wey dey this life. She order Gala, Lacasera. How many of una know Ẹ̀yìn Àwo? She order Ẹ̀yìn Àwo, Dodo Kiri, order everything. As we move small, she carry egg, she burst am. She ask me, "Do you care for?" I say, "I'm fine." Say, "Hey, una go keep quiet for that place o. Anybody wey dey owe, make e pay o." I say, "I am okay. I'm not looking for anything." The girl chop the egg, only she. We move small. The girl open Lacasera. She ask me, "Do you care for?" I say, "No, I'm okay." She drink Lacasera. We move small. She carry Gala, burst am, go. Ask me, "Do you care for?" I say, "No, I'm fine." She chop am. You know say when you chop all these things and you dey on motion, you get the way your belle go take dey react. Small time this girl belle dey react. Now we move go front. She release one sound. And you know say Ibadan drivers, they will not curse you, they will ask you question. This guy release the first one. Now the driver look me, "Brother, ṣé ẹ ṣiwèrè?" Ah. I say, "Èmi kọ́ sir." Ó ní, "Gbẹ́nu ẹ sọ́hùn-ún. Ńgbà ẹ bá ti jẹ̀jẹ̀kújẹ lẹ máa sunkún nínú mọ́tò." I no talk o. We move go front small. Now this girl release another one. Ta, sa. Now the driver look me. "Bọ̀dá, ó dà pé ẹ fẹ́ bá wa dé Èkó. Ó dà pé ẹ ti ya wèrè rí." Mo lémi kọ́ sir. Ó ní, "Gbẹ́nu ẹ sọ́hùn-ún. Ńgbà ẹ bá ti jẹ̀jẹ̀kújẹ lẹ máa sunkún nínú mọ́tò." As he say that one no dey okay, the girl still do am again. I come beg the driver. I say, "Driver, abeg, I wan piss." As I come down, I enter one canteen. Just talk anything wey dey this life wey dem dey sell for canteen wey I no chop. As I chop am finish, I first belch. When I belch, I know say he that is in me is bigger than he that is in the world. As we go front small, after I enter that bus, as we go front small, I release my own. Now the driver say, "Ah! Ó parí lónìí." One woman for back shout, "A dẹ̀ wá fi gbogbo ogun búnú ọkọ̀ yógun sóyún nìkan náà la fi bú." I say, "Ẹ ṣé pé èmi ni." The driver park, he enter another place. Driver spend 20 minutes. Till tomorrow, I no know where driver go, but anytime I remember, I dey cry. Because when this driver came back, he entered the bus and wind up. And Ibadan bus doesn't have AC. He wind up and ask us one usual question that Uber drivers used to ask. "Can we start the trip now?" We say, "Which trip? You don start this trip since." As we go, the lady come look me. He say, "Oh my God, you didn't tell me it's a medicine competition." As the lady wan drop, I come hold am. I no know say the driver too dey bolt. Na him driver drop him own. But tire first burst. Na the people wey dey back dey shout, "Ṣá dẹ̀ wá ní dÉkòó lénìí?" As we reach Arepo, as we reach Arepo, na ambulance, I just see ambulance dey come from back to come support us dey comot. When we small, una know, una experience this thing. Elder brothers, elder brothers dey like one dey lie down for the edge of the bed. Then while we go go inside, I no dey talk. Na wetin my father dey do, na the pattern me dey use for am. Oya, let am sleep. If he don sleep, he go just lie down, you come knack am. "Brother, brother." "Wetin?" "Shift." I go just lie down. I go just lie down. Popsi so beat us, e dey wake us, dey beat. Because na that night we dey talk truth. Do you know say my father so beat us for night, wake us, beat us to a point say we no come dey close eye dey sleep. Now we dey sleep o. We wan send our younger one message, make go check whether our papa dey come. We use snore. That one go look. Ah! We do suffer, sha. Bros, you know say because of scissors, I no slippers. I go break scissors, I no slippers. Last year when I travel, I pack two carton of scissors go give mama. Shey na because the scissors wey make me no slippers. Take two carton. As I follow, I talk so my mama na major distributor for scissors. Una make sense. No matter how jet fly, e no fit big pass aeroplane. No be say I really happy to dey do this thing wey I dey do so. You understand? But na the way the country be. Because I no even know if we don die or we dey alive. Dem don dey do us anyhow. Dem do us. And na una cause am o. Na una cause am. Because Fela Durotoye, Fela Durotoye, I dey talk am many times. Fela Durotoye came. He spoke Queen's English. He spoke fluently. He even motivated you. He said, "Whatever you acquire, to require, perspire, tire." If na before, as you sit down like this, sir, you suppose get like three champagne, four Baileys for your front. You no see am? Na just full table. One Baileys, two and half water. E don red. Now, I'll just do this and I'll bring up the Chinese ambassador.